Moro lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide munde 24 oktober fu a yari 2022. Yu Gado fu wi, a winsi san miti wi, bigi leti na fu yu. Ini ala wi kruktudu, yu sori wi taki wi kan bow na yu tapu. Yu Gado fu wi, a winsi san miti wi, bigi leti na fu yu. Ini ala wi kruktudu, yu sori wi taki wi kan bow na yu tapu. Nehemia 9, vers 33. A leri wortu: Efu wi taigi Gado den sondu san wi du, dan wi kan fertrow Gado taki a e du sani nanga leti. A o gi wi pardon fu wi sondu, èn a o krin wi fu ala den ogri di wi ben du. Efu wi taigi Gado den sondu san wi du, dan wi kan fertrow Gado taki a o du sani nanga leti, a o gi wi pardon fu wi sondu, èn a o krin wi fu ala den ogri di wi ben du. 1 Johannes 1, vers 9. A singi: Un suma ala opo dan un ati èn un stem fu prijzen wi bun helpiman. Tide èn ala ten, a du wi furu bun fu tru, na libi èn na dede tu, na ala neti ala dei, a tan wi krosi bei. Un suma ala opo dan un ati èn un stem fu prijzen wi bun helpiman. Tide èn ala ten, a du wi furu bun fu tru, na libi èn na dede tu, na ala neti ala dei, a tan wi krosi bei. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.